Le Black Diamond, un yacht de 80 mètres de long, fendait les eaux sombres de l'Atlantique comme une lame d'acier poli. À bord, la fête battait son plein. Ce n'était pas une simple soirée, c'était l'anniversaire d'Ismaël, le fils d'un magnat du pétrole. La musique sourde faisait vibrer le pont en teck, se mélangeant au bruit des vagues et aux éclats de rire d'une centaine d'invités triés sur le volet. Des femmes en robes de soirée ultra moulantes, découpées pour révéler des peaux d'ébène luisantes, dansaient avec des hommes en lin blanc, cigare à la main. Je m'appelle Zara. Ce soir-là, je portais une robe en soie vert émeraude, dos nu jusqu'à la naissance des reins, qui épousait chacune de mes courbes. J'étais la femme d'Ismaël, la reine de ce palais flottant. Mais alors que je tenais ma coupe de champagne, mes yeux ne quittaient pas le coin sombre du pont supérieur. Là-bas, Ismaël murmurait à l'oreille de Sophia, ma meilleure amie, ma demoiselle d'honneur. La tension sexuelle entre eux était si forte qu'elle semblait électriser l'air marin. Je sentais les regards de la foule sur nous. Les invités n'étaient pas là pour la musique, ils étaient là pour le spectacle de notre chute. Dans ce monde de luxe extrême, la trahison est le divertissement principal. J'ai vu Ismaël poser sa main sur la hanche de Sophia, un geste de possession que tout le monde a remarqué. Le DJ a lancé un morceau lent, sensuel. Le monde s'est arrêté. Soudain, un cri a déchiré la nuit, suivi d'un bruit sourd de corps heurtant l'eau. La musique s'est coupée net. Les 100 invités se sont précipités vers le bastingage, les visages déformés par la panique sous les néons bleus du yacht. « Quelqu'un est tombé ?» a hurlé une voix. Je regardais Ismaël. Il était seul. Sophia avait disparu. Ses yeux marrons, d'habitude si froids, étaient dilatés par une terreur pure. Mais ce n'était pas la terreur de la perte. C'était la terreur du coupable. Le luxe du Black Diamond venait de devenir le théâtre d'un crime parfait. Et je savais que l'océan ne rendrait pas son secret, sans un sacrifice encore plus grand.